Bene, yes. Mi provo ne fali, ci foje, ci mi sasprete. Ok, mi pensas che kelkaj el ili kontraŭbatalas unu la alian. Yes, jen. Oh. Eble tiu diablo estos trafita de la sagoj. Yes. Okay, mi atendu ĝin, ilin, la sagojn. Kaj nun mi povos. Bone. Ĉu ili venas, la diabloj? Mortu. Yes. No. No, mi... ne, mi momente mi pensis che eble mi povas usi ci tiun bonbon, se mi credas che ne sufficie bone successis, char la viro e fakte ne estes tute in unu loco, sed eble contra la sago ionetoi, sed fakte ne... Ups. Nu, eble, do mi tamen usis ilin senintence. Mi successis. Uso ci tiuin, kai iru. Do, kion mi faru? Mi simple faro same all'antare, same chi all'antare, cioè al citiu parto mi suffice bene successas, cutime, ne ti am, sed cutime. Ok, bene, nun mi iro alla sciatilo. Bene. Ne. Oh, ciu la viro iam aperas. Ha? Ial la ovaccio ne rimarcas min. Tio estas nova. Ciu tio... Mi ne scias ciu tio donas ian eblon al mi, char... Nu, fakte, mi tamen devos venki ilin, ciu ne? Sed mi povas eble... Nu, eble ĉi tie, ĉar la viro ne povas vidi min ĉi tie, kaj mi povas iom pli facile eviti la kuglojn, la atakojn de la ovaĉoj. Do, mi uzu ĉi tiun kaj ataku. Tio ne estas bona. Kiu trafis min? Do la grisaj aferoj venas el miaj kugloj, miaj propraj kugloj, sed mi devas atenti la ruĝajn, tiujn, kaj la tornadojn, kaj la tiujn bluajn, tiujn bluajn. Nu, mi provu alian fojon. Jes, mi iru al alia direkto unue. Unue, ĉar tie ne estas tiu sagilo. Do eble mi povas eviti preni tiun. Jes, tiu diablo mortos. Kaj povas jam malpli fortigi la sagojnetojn iomete per siaj kugloj. Bone, ĉar la pafema diablo mem ankaŭ estas... Es bone. Estas forta, estas problema. Kaj ankaŭ tiu, ankaŭ alia pafema diablo fakte kontrabatalis tiun. Do eble ne... Jes, ankoraŭ restas pafema. Sed ja estas batalo inter la diabloj tie.
Do mi simple attendo imete che non mi controllo. Yes, ili ancora basalas, kai tiu estes pafema. Ah, mi ne povis bone movigi pro tiu. Pro tiu, ups, attento tempo. Ok, do mi deves rapide iri alla... iri batali la sagoionetoin. Ciar mi usis la biblo... la libron. Ĉu restas diabloj? Mi ne certas. Mi credas ke ne. Bone. Oh, estas ankoraŭ ĉi tiuj pocioj, kiujn mi preskaŭ forgesis, sed certe ne devas forgesi. Bene. Oh, kai ancora non mi devo spreni. Ne, mi ancora havas tiom da miei sagoi. Mi devo simple lasiti un sagilon iom pli longe. Yes, bene, bene, bene. Mi preni siam ambau. Pozioi, se ne si trafita, mi credas. No, ancora estas kelkaj bomboj. Do, nun mi kontrolu ĉu la viroj estas liberaj. Mi kredas ke ne, ĉar mi verŝajne rimarkus, se estus tiel, kaj jes, prave, ili ne estas liberaj. Do, tio, eble tio okazos tamen kiam mi prenas ĉi tiun. Jes! Okej, do ili estas nun liberaj, mi povas provi, ĉu ili ankoraŭ reaperos kiam mi mortigos ilin. Se ne, tio ege pli faciligos mian batalon contra la ovaccio e kaj tiel plu. Se ja ili reaperas, nu tio preskaŭ ne eblas, ĉu tamen, ĉar se liberaj viroj povas ups okazi sen fine, kion oni povas fari kontra tio. Do eble, si, eble mi devas venki ĉi tiujn bombojn, detrui ilin. Jes, nu ŝajnas ke ne reaperas viroj almenaŭ ĉi tie. Mi momenton mi devas zorgi pri la alia flanko. Sed ankoraŭ ja la bomboj reaperas, do tio donas al mi la malagrablan senton ke eble ancora la viro ja ancora reaperos. Mi devas attenti. Jen. Jen vi estas. Ok. Ups. Ah, fe, la ludo havas kelkajn problemojn. Mi ne ŝatas tion. Ok, do eble tiuj bomboj iel rilatas al la reapero de la viroj. Ĉu la bomboj mem ja ankoraŭ reaperas? Jes, sed mi kredas ke ja la viroj ne plu reaperas. Do tio estas tre bona. Ĉu estas alia afero ĉi tie? Ne, ŝajnas ke ne estas sekreto. Do, nun mi estas iom sicura ci tie, do emne mi povas fakte contrabatali la ovaccioin de supre, de ci tie. Cai eviti iliain kugloin ci tie. Sed, se mi evitas ilin, cai la kugloin explodigas la bomboin ci tie, cai tiui... nu, se tie okazas, tiui povos damagi min, do mi devas ancora esti zorga. Sed mi ja pensas, ke estas pli bona eblo, ĉar nu, sube kun ah kun tiu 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 tiom da tiu
la focati al blu mi ne provas facile eviti la malamicoin. Oh, ok, do ŝajnas ke ili aperas se estas liberaj lokoj, ne se estas sufiĉe da ili. Do mi ne povas facile kie vi estas? Fek, mi ne ŝatas tion. Ok, do estas tornadoj. Mi ne plu povas vidi la ovaĉojn. Fek. Ok, mi ja devas iri. Mi esperas simple ke per ĉi tiu kaj la libro mi povas venki ilin. Kiam ne estas la viroj. Mi ja devas zorgi pri la bluaj kugloj kaj tiel plu. Do ne kiel lastfoje. Au, mi ne komprenas bone. Kial mi estas trafita ancora? Ok, mi devas... Ah, fek! Oh, estis... Shainis esti nur unu trafo. Ok, do mi pensas ke mi ja... ke ja helpas se mi unue tiel venkas la virojn. Sed... Mi ja devas tui iri al la ovaĉoj kaj venki ilin kaj provi ne esti trafita io. Kvankam fakte nun mi tute ne rimarkis kio eĉ trafis min. Sed bone. Do dankon pro via spektado, mi provos denove venontfoje. Kaj ĝis la.